Havha vhathu vhane vha ḓivhidza uri Maindia vha ya mbudzisa nṋe uri ini ni imba riṋe Maindia. Ndi ri tshe nda imba u bva nga 1999 a thi athu vhuya nda imba nga ha Maindia, ndi imba nga ha Magula. Honeha heḽo ndi nga ḽi ṱalutshedza ḽa ya phanḓa ḓuvha ḽi ra ḓuvha ri na tshifhinga uri nṋe ndi vha fhambanyisa nga mini uri Maindia ndi vha ri India. Ni nga ṱalutshedza, ndo ni tendela. Okay. U ya nga ha nṋe Maindia vha India. A hu na Muindia ane a vha fhano India ane a nga vha a tshi khou pfi zwa zwino ri tshi khou amba u onara hayanoni mavu. Zwi amba uri hoyo muthu ha tsha vha Muindia. A hu na na need ya uri nṋe ndi mu vhidze uri Muindia a re a fhano a tshi ri u wa fhano. Zwino thi nga vhidzi Mugula uri Muindia. Maindia a India. Vhone arali ni vha bva hafhanoni vha ya vha dzula ri sokou ri lwa tshoṱhe kana hanefha Zimbabwe fhedzi. Nda vha vhidza uri Musouth Africa ndi khou vha sema. Ndi funa u vha vhidza uri Zimbabwean. I wish vhathu vha ḓo ḽi ṱanḓavhudza vhone vhaṋe. Ha vha na mafhungo a uri khakhathi ni ḓo tou vhisa hani mufunzi hu no uri olu lushaka ni sa lu ṱoḓi kana ni sa anḓani nalo. Mbudziso ya vhuvhili nda ḓo i fhindula yo vha ya uri kana ho no tou vhuya ha itea zwiṅwe zwithu. A hu na zwiṅwe zwithu zwine zwi tou vhuya zwa tou pfi zwo tou itea. Ndi tou vhona milingo i tshe kule. Ndi nḓodzo yanga ye nda fhiwa nga Mudzimu. Nga 2002 ndo amba nda ri ri khou dzhiela shango. Nda vhidzelela vho thovhele, nda vhidzelela mahosi, nda vhidzelela dubo dzoṱhe. Nda ri ri khou dzhielwa shango. Vhathu vha ri hoyo o pfa mbanzhe. Ndi tshi kha ḓi nwa na mahalwa vha ri o kambiwe. Ho ambiwa zwithu zwinzhi, u a vhalavhala. That was in 2002. Mara zwenezwino, zwenezwino a zwi na 20 manzi, shango ḽo vusa ruvhuruvhu, he maguputa, he mini. Nṋe thi tsha amba tshithu. Ndi tshi ṱangana na vhathu vha vho sokou ri, hi, ha inwi no ambara ri no damba, inwi no amba mani. Na muvhuso zwino u khou lila nga vhathu vha mufuda wonoyo. Zwithu zwe nda zwi amba kale kale, kha ri vule maṱo, vho thovhele, vho mahosi, vho mini mini. Ni songo tenda u ṱwa ni khou valiwa milomo nga zwibaki nyana na zwigoloi kana magole mahulu. Ḓani u amba mavu ndi aṋu. Na ho thoma mini mathina kha masipala na mavu na mahosi a ri songo thoma mahosi. Ri ḓo dzhena ṱano. Therefore zwi vha zwi khou amba uri masipala u khou tswela mahosi ngori vhaṋe vha ndaka ndi mahosi u thoma. Ri ḓo dzhena khaḽo, ri ḓo ḓa khaḽo. Zwino zwi tshi ḓa kha uri kha vhufunzi hanga, kha vhufunzi hanga Bivhili ndi tshi i vula ndo no kaidziwa ndi khou zama u tou advaisiwa nga vhaṅwe vha thungonyana vha gerekeni, vhaṅwe muthu tshihulwane nyana vha ri khotsi munene ene thi vhona unga zwi ḓo tou ita zwavhuḓi uri ho lushaka anḓane nalwo. Nda ri a vha tou mvulela Bivhili uri i ri mini nga ha lufuno. Vha tshi vula Bivhili nda ri kha vha mbalele yone iṋe i tou amba ya ri funa wa hau, wa hau, heyi wa hau. Vhathu vha khou Bivhili vhathu vhashu ri funa wa hau vha tshi ḓi funa. Nṋe ayo maindia no khou ambiwa kana mabulayo nṋe a si a hashu. Ende ndi khou dovholola nṋe a si a hashu. Zwino nṋe ndi khou ri kha lushaka na vhathetshelesi hezwi zwo ralo hu tshi pfi kha ri funane, nṋe ndi khou fanela u shuma vhone, u funa vhone vha hanga. Mbudziso khamusi i nga tou namba ya tou vha ya uri wa hau ndi nnyi? Zwino ndi nga i fhindula heyo ngauri wa hau ndi hoyo wa lutendo lune wa vha khathihi, wa vha kha lutendo nae khathihi. Ndi nga i fhindulisa zwezwo zwino sa Mukhreste. Mara ndi khou ṱoḓa u ḓa na fhungo hafha ḽa uri nṋe vha tshi mmbona vha songo pfa vha tshi mmbavhelela, vha tshi mmbona vha songo tsha ṱwa vha tshi ḓivhudzisa, kha vha ḓivhe, kha vha ḓivhe zwa uri zwine Maṅwalo a amba uri hu na lushaka lusili shangoni a si u semana. Lushaka lusili zwi ambiwa na Bivhilini uri dzitshaka dzisili ni songo ḽa nadzo, dzitshaka dzisili ni songo ita mini mini nadzo, ni songo dzekana nadzo. Zwino ri ngomu, ri ngomu mbavhelo na vhathetshelesi hu khou mixana mani ndi up and down na dzitshaka dzisili. Nṋe thi koni u pfesesa uri vhathu vhone nga dubo vha preacher better life, vha preacher peace. Mulalo u ḓo ḓisa hani ri khou sokou mixana na zwithu zwe Bivhili ya kaidza. Hei khakhathi ni nga guma henefha vha thetshelesi. Ḽi ḓo lala hani ḽi shango mbavhelelo? Vhathetshelesi ndi na u vhidza vhathu hafhanoni na musi ndo ṱangana nazwo, fhedzi nga tshino tshifhinga ri khou tamba luimbo hafhanoni lwa khakhathi ri tshi vhuya ri bvela.